o nom de mo lider, Ivan Collendavelloo, nou tenir a felisit nou kamarad Alan pou so 40 an de politik tre, tre aktiv e sirtou ki, kouma mo tann Tania pe dir, toultan li'nn eli dan nimero 14, e se vreman, li enn moniman. Parski ou pa kapav bouz li. Kan ou tann bann palab ki fer deor, kan ou tann pe koze dan radio, kan ou tann dan sertenn lapres, ou pou krwar koumadir gouvernman la inn fini ale. Me kan ou vinn lor terin, partou kot ou pe ale, dan lenor, dan lesid, dan les, dan lwes, partou, ou trouv, mo trouv koumadir lafoul pe plis grandi. Savedir, sa ki koze dan enn kote palab, pa pase. Sa ki lor terin ki konte. E zordi kan ou trouv tou sa bann aktivis, ki li dan Mouvman Patriotik Morisien, ki li dan MSM, ki li dan Mouvman Liberater, e nou kamarad Steven Obeegadoo, so platform militan, nou trouve partou nou bann dimoun ankor ena konfians. Zot ena konfians dan travay ki pe fer. Mo tenir, mwa osi, mo konn, mo pa kone si Alan inn bliye. Mo kone kan mo ti enn sindikalis, mo'nn fer boukou tranble. E kat, sink fwa mo'nn arete. E mo rapel, mo ankor rapel Alan, kan mo ti ferme dan kazern santral, nou ti al defann enn travayer sekter prive. Donk, lerla Alan ti vini, ti ankor zenn, mo ankor kone ek so zoli kostim krem blan, zoli garson. Li ti vini, lerla li dir mwa, "Toolsiraj, ki zot kapav fer?" Mo dir li, "Toutswit la, mo kapav fer tou bann dwanie, tou fonksioner desann lor lari." Vremem, zot tou desann, inn bizin large. Ena bann kamarad mo trouv Potay a Koupan, tou la la. Dimande, tou sindikalis, tou sa ki ti ferme large. E donk, depi sa mo'nn konn Alan e nou'nn marse, nou'nn fer manifestasion pou bann lotel dan lemond. Nou marse, sepa konbien kilomet pou defann bann travayer. Mo krwar, Alan, mo bizin felisit twa parski ou'nn swazir lavwa de laverite. Ou'nn trouve, si ou ti al ar Beranze, kontigne, parey kouma Ivan inn dir, an 2014, nou bann dimoun konpetan, nou ena potansiel, nou ena kapasite, be ou pou res toultan anba Beranze? Beranze nek kouyonn ou li, toultan li dir, tou sa ki kit li, ale, li dir, MMM pe vinn pli for mem li. Lerla, Alan ena kapasite, parey kouma Steven Obeegadoo, parey kouma Ivan Collendavelloo, e tou mo bann lezot kamarad ankor. Zot dir, si nou anvi travay pou nou pei, si nou pei bizin devlope, bizin mars ansam avek sa gran lider, enn vre fils du sol ki apel Pravind Jugnauth. Li travay, sa garson la. Li travay pou le devlopman di pei e li fer boukou progre. Azordi, mo tenir, an se moman, ena boukou spekilasion pe fer konsernan enn let anonim. E pe dir, Duval ek Beranze pe dir, Ivan Collendavelloo bizin kit gouvernman, ale. Eta, nou pa pran lord, nou, dan ML. Nou pa pran lord avek Beranze, nou. Nou pa pran lord avek Duval, ki li abitie dir ou so parti, enn zoli mamzel. Toultan li rod inpe bann galan, sa la li pou rod danse. Me ar nou, sa zwe la napa pou marse, e nou pa pran lord ar bann dimoun ki fer demagozi. Nou, nou dir, nou atann, e nou trouve ki mem bann alegasion ki pe fer kont Ken Arya, Ken osi inn met enn miz an demer, li pe demanti sa bann rimer ki ena la. E donk, dan nou, dan Ivan dir koumsa, fode nou, nou get bien, nou pa pran bann desizion brit-brit. Nou bizin les gete, fer bann lanket e nou pe poz nou osi. Ekout bien ki mo pe dir. Nou pe poz lakestion, eski akoz sa rapor komision danket, rapor komision danket lor ex-prezidant, Madam Garib-Fakim inn pre pou deor, lerla, aster la, pe trouv enn timing pou rod sem lazizani parmi lapopilasion e pe koz let anonim, pe dir swadizan akoz sa let la ki'nn met Madam Prezidant deor. Donk, bann kamarad, nou, nou dir, nou bizin ena pasians, nou atann, nou gete ki ena dan sa rapor komision danket ki pou sorti. Nou pa vinn la, koumadir, brit-brit, nek dir, pran desizion, kit gouvernman, ale. Mo lider, e mwa osi antan ki prezidan di Mouvman Liberater, di biro politik ansam, nou, nou dir, nou kone kot nou ete e nou pou res touzour fidel, onet ek sinser avek le gouvernman dirize par Pravind Jugnauth. Nou pou kontigne ansam. E nou trouve ki ala nou finn fer boukou bann progre, li pe fer devlopman boukou. Nou trouve dan kote transpor, ki kalite devlopman pe amene. Mo pa pou al fer so bilan, parski nou tou kone. Toudabor, mo'nn bliye dan mo, parski mwa inpe vif, mwa, kan ou donn mwa enn mikro, parski kan mo ti sindikalis, kouma ou donn mikro, bann la dir, sa ou kone kan li pou koumanse sa. Me ou pa pou kone kan li pou arete. Me mo krwar mo'nn bliye osi salie laprezans nou vis-Premie Minis, Madam Dookun, mo kamarad Kailesh Jagutpal, ki pe fer enn mari bon travay dan lasante, e Tina Jutton, enn zenn dinamik ki ena bel lavenir pou lepei. Travay bien, gagn konfians an oumem, gagn konfians avek le gouvernman, e ou pou gete, ou osi enn zour nou pou vinn la, mo pou inpe pli vie bolom, nou kapav vinn swet zot 40em, ki Kailesh Jagutpal osi, ki madam osi, nou kapav selebre zot 40em aniverser. Donk, dan lavi politik aktif, ou kone politik, sorry, avan mo, Alan, avan mo termine. Politik, li pa fasil sa. Ena boukou dimoun nek, ki zot koze? Privilez. Zot pa kone ki kalite sakrifis. Sa inn depase sa. Mem bann konseye minisipal, bann lemer, ou kone konbien zot bizin travay pou lepei? Bizin travay boukou pou amenn devlopman. Donk, dan lepei kot pe pas par bann konzonktir tre, tre difisil, le konzonktir internasional, lager an Ikrenn ek Larisi, bann problem ki pe ena, e malgre tousala, bann problem Covid, ki le gouvernman, le minis, minis Jagutpal, avek le vis-Premie Minis, tou bann minis ki dan le gouvernman, pe donn koudme dan enn kontex bien, bien difisil. Dan ki pei dan lemond ki kapav dir azordi pena difikilte? Me malgre sa, bann gouvernman inn remont lapant, malgre bann difikilte ki ena dan le pouvwar dasa, gouvernman pe fer sa ki li kapav, pe fer so mie. E pa al krwar dan bann kritik, demagozi ki bann lopozision fer. Get bann realizasion, get progre ki lepei pe fer, e lerla ou pou trouve kel e ladiferans ant koze ek aksion. Nou, nou krwar dan bann aksion pozitif. Donk, bann kamarad, Mo pa pou al plis lwin ki sa, me mo pe reiter avan mo terminn mo diskour, nou swet osi, sa mo krwar Leprezidan pou fer li, laprezans nou lot kamarad depite, ki pe fer tre bien osi dan lasirkonskripsion. E donk, kan mo get sa lafoul la, vreman, li tre, tre bon. Li enn sign, li enn sign ki ve dir ki legouvernman pou kapav, nou pou kontigne ankor sur le chemin de progrès. E li enn sign ankor ki Alan Ganoo ek so bann koleg dan lasirkonskripsion nimero 14 pe fer enn bon travay. E mo dir Alan, mo dir Alan, pa bliye, mwa osi mo enn elekter dan nimero 14. E ladernie fwa, mo ti vot pou li, e mo pou kontigne vot pou li, kontigne fer bon travay. Felisitasion Alan, an avan pou le progre di pei. Mersi.